Kuligaon Model English High School along ceremonial distributions of post approval order ajaimek paman pon. Rong arlo along kedo osomar atum lo kacharli avarsai mesen long nangji pu kematha pen Kuligaon Model English High School along thanbang atum aphan kehok alo keron amei paman pon. Lasonsi Arkoi niphai 27 arni adap porphai 11 apor malom lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Kuligaon arong along kedo Kuligaon Model English High School along School Managing Development Committee atum pen chepatirpi ponsi thanbang atum aphan kehok alo pi pajir pon. Mei along alon kining mate Kuligaon Model English High School SMDC ameiphu pen kachari pon amei along Babu Ingti SMDC chunbang ahin pensi mei kepha alamthe than pachini pon. Bangso along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar anparta abarim EM, VDC Chairman, SGBS, GBS atum pen chenglok man kedo kethe keding atum chetongdun rinti. Bangso along kadokave bang kepathanbang lapen prekjam apost apharman EM Surjya Rongphar arideng pen kehok alo pi pajir pon. Sonsi alanglitum amen Amar Singh Engleng, BA, Headmaster, Sarkiri Rongpi, Assistant Teacher, Tenzing Timung, BSc, Sarlongki Terang, BSc, Miss Ranikat Killingpi, MA, Jirka Terangpi, BA, Archana Buragohai, BA, Basapi Terangpi, BA Hindi, Mister Babu Killing, LDA lapen Missus Kadom Terangpi, Grade 4. Bokajan pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.